Ukuphelelwa ngamanzi emzimbeni ngowona nobangela wokubhubha kwabakhwetha kweli xesha lokuya esuthwini. Akho namnye umkhwetha othe wabhubha yi-COVID-19. Ikontralesa ithi ubomi babo bathe babhubha ngebusindisiwe. Isiko ke lilawulwa kokwalo kumakomkhulu. Uba ngaba isiko zolithatha ulise endle, ithetha ukuthi ke lawulwa ngabantu basendle. Kanti uze lilawulwe ngabantu balo kufuneka libe lilawulwa komkhulu. Yolonto ke sisabongoza nakurhulumente nangoku sisithi le 13 yenzekileyo ngeke ibe khona kuba isiko liyaphilisa alibulali. Indlu yenkosi ephondweni iyazikhaba ezi zityholo zenziwa ikontralesa. Into sayenza unkosi ududumayo uyahlala kwenye yekomiti zolwaluko kweliphondo. Unkosi ududumayo ke yisekretari ekontralesa njebe nguhlalo yena. Ngoko ke bona pembuthweni bazawucaciselana ubana hayi noko iplan ibikhona khange ingabikho yasoloko isiba khona iplan apha eprovinsini for ulwaluko. Isebe lemicimbi lezemveli liza kuthi thaca ingxela mayela eli xesha lolwaluko kungekudala. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eBhisho.